a tsüya. Puo la teirü nieya, puo la telha lhou parlieya. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei jü. A mhodzü ki Jisu üse kezhathou chüte. A tsiedo rei thie sietsa rei Jisu pele zotuo. Puo ze thuo ro kekrüta lo, puo a rüli rükra siya. A Niepuu ki puo zho kevi puo rei jü. Tsali khu 364, 364. No Jisu kinu pecie tuota zorei, puo medoko ze merei, puo n kekhrieko le menuoshü liro, puo cie rei u khrie ba zo. Puo cie rei u khrie ba zo, puo cie rei u khrie ba zo, khrie ba zo. Rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. Puo themiako kekhrie puo kela chü zo, kijü nu puo kekhrie chü. Puo melieketako la rei puo sie zo, mu cie rei u khrie ba zo. Puo cie rei u khrie ba zo, khrie ba zo. Puo cie rei u khrie ba zo, khrie ba zo. Rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. We cie puo u kekhrieko meliewa ro, khunhie süko ngu motatuo. Puo u kekhrie süko rükratuo zolie, puo u khrie situo zotuo. Puo cie rei u khrie ba zo, khrie ba zo. Puo cie rei u khrie ba zo, khrie ba zo. Rürei rüsie rei, puo ki volie ro, puo uko khrielie zotuo. Tsali khu 379, 379. Chazou kru puo gei kru se chü pie tha, nie ki kele va rü. Kemesau Niepuu Jisu sü gei sünhie nu kuote. N krus khrükhro rüshükelie, zie hulie kelhou, lekeshü we thenu rükrie, kekhrie pushü hu lho. Chazou kru pejo rülekezhü ki, krus khrüzi thie chur va. Pfhelie lho melie tsa sa zo se, thenu kesuo perhie. N krus khrükhro rüshükelie, zie hulie kelhou, lekeshü we thenu rükrie, kekhrie pushü hu lho. U la nu puo bu zie pechawa luo, thezho kesuo si gei. U la thedzü zi mo puo pushü, u ruo rei chüwate. N krus khrükhro rüshükelie, zie hulie kelhou, lekeshü we thenu rükrie, kekhrie pushü hu lho. Tsali khu 261, 261. Rünamia kijü nu, a rüvemia puo we, lusuna kerükhie, a ki pecie se ba, dzüsie lutsa kedi, kelhoulie chütuo, a kedilie la hanu ba. Dieliekevi a se vorya, dielieko sü pie keliya. A rei Kepenuopfü ze kezevi lalie, süu kediu puya we. Kehoura puo shierei, kediu die se sikhe, thenu kedi phelie, kesuo chü la zo hie, puo die keze kheko, puo ze di si tatuo, sü a mhatho kediu la we. Dieliekevi a se vorya, dielieko sü pie keliya. A rei Kepenuopfü ze kezevi lalie, süu kediu puya we. A ki Sharon rüna, ki rei zivikuo we, kechachie rei ketuo, rüna kezivitho, a kediu sü puya, sünu u kediu la we, dieliekevi a se vorya, dielieko sü pie keliya, hare Kepenuopfü ze keze vi lalie, sü u kediu puya we. Nuo pezie. A n tshetuo, Jihova, a nou pete se, a n mhatho u ngo zocüko pete se phesie pesishütuo. A n geinu a nei mu a nou mvütuo, a kelipie n za tshetuo, hi kerükrietho. Tsiedo kerüsuo nu Khristako tsali nunu uko ta ze kerüsuo nu lerkeshü la kethezie khapie uko tsüshüya. Kehoupuo zo shierei, tsiedo Niepuu rüsuotuo di lerkelie, Jisu Khrista u rhakelie za nu pete zekelie chüyawe. Uko Niepuu japie u tsükeshü süko ha rükra phre di, keze di Niepuu rüsuo khie. Tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, Doctor Rükovilie Sachü, uko pastor, bazha nu uko tashükeba, Eli Kekhriengunuo Pienyü, tsali krüta chüshüketuo, Eno Khrietsonyü Khorie. Tsie keze mechü tsali khu 189 chülietuo. Tsali khu 189, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Ngulieta ro pete shithalie. Kesuo dzü bu a zupfü, mia kedzü ra vote. A rüle dzü khro le di, a kepra si mote. A Niepuu a pfhe si di, a teshü parliete. Puo puo thuo a se kelalie. lieta chü zo. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. A tsüsie a vie mote, a Jisu vie chüte. A puo zie kengu kinu, puo tshe si tuo zotuo. Jisu a khriethor chü la, a puo lie chü zotuo. A puo ze si tuo zoro a nei tatuo. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. Nieko rei puo kie zolie, puo nie kelalietuo. Puo nie rei ngumezhie di, nie merhashülietuo. Puo pete a mhoe pu zo, puo medo ze zotuo. Puo zo kemo sie krei mo puo kie bilie. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. A Jisu la parkelie zo. Puo puo thuo a pfhücü a phuliete. Nuo pezie, va phrülie vi. Tsie zhapu se bu kether di shie puotei selietuo. Uko pete la kecha chüshüketuo. Uko deacon Eno Kruyie Pienyü, süsiu nu Ketholeshü kephrü Eno Mezhülezo Pienyü mu Ketukhrie tuo Kesiezie, uko bu kether di shie puotei selietuo. Uko kenourhe ba di a bu Niepuu ki a mezhie meloshütuo mu. Sietsenu ketuo tei mu kijü chükeshü mu sünu ketuo pete, Niepuuko mho Niepuu mu kediko mho Kediu. Hieko kelakelieu, mu hieko siedze se kebau. N pezie we Niepuu, hieko tsiedo no teiso kevi puo, puoma kere puo pie hieko tsü lashü di, hieko kehoupuorei kela ze vor di hieko bu n mhodzü nu kere di n rüsuo rüsuoliekevi, no kevi kesürho khapie hieko ketsü, no hieko khrokeshü theja se di Niepuu hieko tsiedo ler n mhodzü nu n rüsuotuo di ler ba we. Tsiu themia kekra rei mhanya mhara nunu hieko ze kekrotho keba peteko rei pie n peseya we. Niepuu n thuo peteko ze balie, peteko rüchüshü, Sidi no kevi kesürho khashükeba ki hieko bu hieko chü mo hauha se vor di kekrotho peviliekevi, mu n rüsuo rüsuo, tsiu n thezie shüliekevi no hie kehoupuorei khrosashücie. A Niepuu, a Jihova, hieko tsiedo ler di n phi nu bakelie, tsiu hieko thepfhe the chü di n rüsuo rüsuokeshü chüko tsü no lielie di japie hieko tsücie. A Niepuu, a Jihova, hieko mhatho cie rei chü sa voketuo pete nu no n thuo hieko khrosashücie. Themia kekra, mia u si mo nhie, u ngu mo nhie, derei no pete si mu ngukecü, hie kehou la mu kepele mhatho nu u zha kevimia chü di, thie ha ketso rei u mese nu n zhapu chükebako la kethezie pie n tsüya we. No kerüsuo kerüvie nu n thuo japie n nuonuo u nei u nou mo di n zhapu chükeba khe tsüshücie. Hieko tsiedo ler di, mhathochie hauha pemvü di, hieko pastor Rükovilie n zhapu chüshütuo, Niepuu no puo khruoshü puo ngumezhieshücie. Kesikelepie puo tsüshücie, no n thuo puo me puo tie puo nou donu le pete kekha kerüpie n zapu zayie chüliecie. Hieko kerünyü khe bu, kengu khe bu, Niepuu, puo zhapuko lielie, sidi n penuo kechüsa, n tse n rhu n thezie tuolieketuo, no kelhou kevi chathapie hieko peteko tsüshü mu, japie hieko pastor rei tsücie. Ketho die rei phrü di n zhapu chü votuo Niepuu, no japie hie siezenie tsücie. No unie khruoshü, unie chü kethepfushücie. Mhatho kekreikecü thepfhe the nu n zhapu chüshüketuo, mhathochie pete pie n pese lashü di, n bu hieko ngumezhieshücie di chaya we. A Niepuu, tsiedo puotei kevi hau ze di, hie Khedi Baptist kehou tsüphrü peteko la, kekhrie Niepuu, n ki hie mezhie meloya we. Tsiedo huomia chü mu nyü di, ketsa kechie chü di, vor kepekrolie kemo kekra rei ba mecie. No süko sü peteko khruoshü ngumezhieshü, u ba u zhü nu rei u keba kezhü chü peteko nu rei n theja bu, n kekhruo bu uko ze tuoliecie. N Ruopfü bu uko rüchü ba zolie, mu no n theja süu sü pie uko tsüsashücie. Kehoupuorei kevi kesürho mengu, tsiu n theja mengu di keba khe, thenu süko nu, kelhou süko nu no n theja kerükrü khashücie di chaya we. A Niepuu a Jihova, siro hie kehou tsüphrü thie mia kro puo u za chazou tuote n zho va jowa di, no süko kehou ra puo tuo rei no süko rüchüsashücie, süko khruoshücie, sidi uko bu uko sie lelie di, tuo la rei la n ki vorlieketuo, no kekuo kepele pie n nuonuo hakoha rei tsüshü mu uko khruohishü bicie di chaya we. A Niepuu a Jihova, huomia kechükenyü rei chü, u tho u chü rei chü, tsiu u kevo kevü u rüve rüvü chü di chatie chalie nu rei tuotuo, thechü kekreira kepetse ra rei tuotuo, no süko sü pete rügu rükhie pie hieko tsü lashücie. Mia puopuo kecü kelhou nu n kekhro khashü n theja khashücie di chaya we. A Niepuu a Jihova, hieko thie thepfumia krotho kehou khakewa sie hieko puotei se di, nunu rüchü tei puo batuo di, teicie 50 nunu sümhoko hieko mhathochie puo ralie di, thie hau rei keze kepekro votuo. No thepfumiako mia puopuo kecü tei zha rei chü kerüshü mu, no hieko khruoshü sidi hieko bu thie teisozha hau rei se di n tse n rhu n thezie mu, hieko kikru la rei, hieko kehou la rei, hieko bu keze kenhu rei di, mha kevi rei ra rhülie, tsiu kecha nu hieko bu hieko khasashülieketuo la no hie thepfumia peteko rei khruoshücie di chaya we. A Niepuu, no n thuo ngumezhie di, thie teisozha kemeyie hau rei ze di, hieko mission lieko nu ja shücie, no japie hieko missionary chüketuo, hieko nuonuoko mia puopuo kecü khruoshü ngumezhie shücie. Uko ketuo ra, uko kevo ra, uko bu n zhapu kechü nu thepfulie mu uko nei kechü saliecie. No kekuo pie uko tsüshü di, uko bu uko phicha pete nu n sa phrü di, n zhapu chü pezha pechashücie. Ketse ketho nu ketuo hieko nuonuo hakoha, tsiu hieko ze kepero di, Niepuu n zhapu chü pezha pechatuo di parkelie khe, kepelemiako shierei, peteko khruohi khoyashücie. Sidi hieko bu si mo, ngu mo, mu rünyü kemo, dieliekevi hau pie petso morokesuo süko sürei pete mhodzü nu, n zhapu, kerhei zhapu puo chülacie di hieko nuonuoko rei pie n peseshüya we. No siro thie ngumezhie di, hie kehoue rakelie mu chü kevor, Americamia mu Assamesemia hie siezanuomia la, cha mehi melo batuo di, hieko phrakeshü dieca hau mu mha kemeyie hanie ha, seyie hanie ha pie n pese lashüzhie we. A Niepuu, a Jihova, no japie Americamia rei tsü phishücie, no japie puo krütamiako tsücie, tsiu kepele, dieliekevi zhapu themia krüta kevi Americamia donunu rei pese la pie hie kijü tsücie di n ki chaya. A Niepuu, n thuo ngumezhie di uko ze balie mu, hie tsi tso mo we derei hie Americamia la n ki hie mezhie melo tha we. Japie hie siezanuomia Assamesemia rei tsüshücie. Hieko hakoha ki mha kevi kekra ngulie ru, Niepuu no japie seyie hau tsü di uko bu tolashie meholiekevi, mu n peleliekevi no kepele kekuo pie Assamesemiako rei tsücie. No ngumezhie di japie kepelemiako kelhou nu khashü di uko bu phicha puorei tuo kehie par di u themia rei sütalie, mu zhapu kechü nu hieko bu no cha khrüshüliro kere di n zhapu chü pezha pechashüliekevi, no hieko kehoupuorei khruoshücie di chaya we. A Niepuu, a Jihova, hieko thie, hieko nuonuo, hieko sie ki uko kehou krei ba we. No hakoha pese la pie hie kehou krüta chüshü, hie kehou krüshü lashücie. No japie kepethako rei tsücie, uko khruoshü uko ngumezhieshücie. Hieko nuonuo hakoha geinu, Niepuu missionary pese la pie hieko tsücie. Hieko nuonuo hakoha geinu, kelakelie dieliekevi hau chü pezha pecha sashücie. No ngumezhie di, japie mia krünuoko rei tsü di uko bu, u nuonuoko, hieko kishükinyi chükeba, hieko kenei chü pekrakeba, hieko nuonuo hakoha pese chathapie, n kedi nu mhachü pezhashülieketuo, no mia krünuoko rei nu va penyüshücie. A Niepuu, hie khriesarüko rei pie n peseya we. No mia kekra pese pie, hie kehou Khedi kehou hauha rütso chüshü. Derei Niepuu mia kekra rei puoca puo la hau silie mo, uko ma kere hau silie mo di, n pfhülie si mo tuota mo keshi. No hie nuonuo hie khriesarü hako rei rüguo rükhie ze vor, hie kehou nu süsü, n kedi ba nu sü sashücie. Hie khriesarü hakoha, uko kevi kekra ba mu hakoha se di uko bu n zhapu chü pezha pechashülieketuo, no hie nuonuoko hie khriesarü hako rei kete kegu pie n kitsatie shüliecie. A Niepuu, a Jihova, hieko mia puopuo kecü tsiedo, n khremerü di, n kinu mhasilie nyü di, n kinu kekuo ngulie nyü di, kepele ngulie nyü di, hieko ler mhodzü nu ba we. No hieko ze balie di, hieko chü kesashücie. Thenu kevi, thenu kemesa puo pie hieko tsü di, hieko bu n geinu mhasilie, n geinu hieko kepele chü penei pechalie mu. Niepuu tsiedo bavüdo hau nu, hie chatsi tsolie morei n thuo hie kecha hie kemengu, tsiu hie kehou kecha kemengu, n thuo süko sü kete kegu rüguo rükhie pie hieko tsüshücie. Hieko bu si di n kinu mhasilie mu, n kinu kepelekeshü ngulie di lakeshü chücie. No n thuo siro Niepuu ngumezhie di thie, hieko kehouki kesa puo chünyü di hieko mharhüliete. A Niepuu, a Jihova, hieko ra rhülie rei, no hieko mharhü nu tuo moliro, no hieko chathashü moliro, no hieko kinyi buko kete kegu pie hieko tsü moliro, hieko ratsa ranya ra rei mhale tuotalie vi. No hieko ngumezhie di, hie kehou tsüphrü peteko rei kepele chü peneishü di hieko bu mhatho hauha n zhapu la mu mhatho hauha hieko teiki chüpie n tsenrhushü morosuokecü no ra mu rhüpie hieko tsüshüta liro, hieko bu kenou rhe mu kepele nu phicha puorei tuo kehie sashü di mha haha chüpie n zapu zayie chüliecie. A Niepuu, a Jihova, hieko mhatho pete pie n peseshü. Chükelieko la rei n pezie, mu chüsa voketuo pete nu n theja kesa khashü di, hieko bu tsiedo ler kepechü kepekrokelie tei hau nu, kenei kesa ngulie, kepele kesa ngulie di, kekhoketse la pacie di, mha peteko se n peseshü di, Jisu Khrista a rhalieketau za nu, kekhrie Niepuu n ki a mezhie melou bishü we. Amen. Nehemia thuthe 1, khuso 1 nunu 4 mu thuthe 2. Puo lha 557. Nehemia Jerusalem la chakecü. Hekalia nuou Nehemia dieko. Teicie mepfüu cie, Kislev khrü, ae Susa kediki nu keba ki Hanani a siezedzürieko donu mia puoe Juda themia huo sa zie di vor. Mu ae uko ki Judamia takelieko mia die chü vota kemoko mu Jerusalem dze ketsoshü. Ru ukoe a ki, rüna nu mia die chü vota kemoko, kedie nunu takelieko kemezhie tsiu kemenga phi bate, siro Jerusalem dahou mecüte mu puo kharuko mi pie thewate. Ae die hako silie tse, kebalie di kra bata, sidi ae teisozha huo süsü krükra thenou suo bata. Sidi ae teigei keba Kepenuopfü mhodzü nu mevo di kecha chü. Thuthe 2. Nehemia ketsepie Jerusalem nu keshü. Süsie Nisan nu khrü kediu Artaxerxes kedi chükelie teicie 20 cie, khubezu puo tsütuo kesieki, ae khubezu chüpielie di süu pie kediu tsüshü. Hamhodzü, puo mhodzü nu a thesuoshü mo zoluo, sitse kediu sie a ki, kiüdi n zie ngu pesuota ga, no mhachü ba mo ze, hau thenou kesuo puo la zo mecie, sitse a michie pie mhapuo chüta, sidi sie kediu ki, kediu bu rheikechau chücie, kiüdi a zie ngu pesuo motuo mu, nadiu a puonuoko kekhru chü ruozhüte mu kharuko mi bu the pesuowate. Sitse kediu sie a ki, siliro no kedipuo chaya ga? Süla a teigei keba Kepenuopfü ki chashü. Sidi a sie kediu ki, kediu bu puo medo liro, no n kituo n mhodzü ki n nei chülie ro, no a ketsepie Juda nu shücie, a puonuoko mekhru chü kezhü nadiu nu, sidi a bu süu chü lacie. Sitse kediu sie a ki, kedipfü rei puo khieki ba, no kichie puo tuotatuo mu no kedi kechüki puo la vorlieta. Sidi kediu a ketsekeshü puo medolie, mu a puotei chiepie puo tsüshü. Sizo mo a sie kediu ki, kediu bu puo medo ro leshü thupie, kerükhie lutsa keba a nko tsüketuo pie a dzie nu shücie. Siliro a Juda tsoliekemochie, ukoe a bu volieketuo la, siro leshü puo pie kediu tsa pfheyakezhau Asaf kediu tsücie, ki shücie, silie tse puoe si khashü di rüsuokiu kharu kiprü nadiu kuda, siro a baketuo kiu chülietuo. Ru Ukepenuopfüe u ngukemezhie jiu a gei ketuo mhie, kediue a kecha chüshü. Sitse A kerükhie lutsa kijü nu a nko ki volie, sidi kediu leshüu pie uko tsüshü. Süki kediue chüpahie mhokezhau, ker kesemia mu a sa di ketseshülie, derei Horonmia Sanballat mu Amonmia kezhau Tobiae süu silie. Tsiu Israel nuonuoko dzevi pfhütuo cü la mia puo vorta cü silie tse, uko nei mo phita. Nehemia dahouko riekecü. Süla a Jerusalem nu vorlie di sünu zha se bata, süsie a teizi ze nu sielie. A mia huo ze salie mu a mia puo ki rei a Kepenuopfü a bu Jerusalem chülieketuo la mha kicü puo pie a nu shüsi cü pu mo. Siro a puo gei ketuo khunuo zo kemosie khunuo kekrei rei sa ze mo. A theva ze razha kharu chau ze prata. Sidi tinhü tsüluotsa vo di kerhu kharu nu volie, sidi Jerusalem kudako rie voshü. Süko mezhüta mu süko kharuko mi bu thewata, süsie a dzüluo kharu nu kediu zie ketso voshü, derei sünu a tupfüketuo khunuo bu cie voketuo puorei ba mota. Süsie a theva geinu razhau ze kho di kudau mehoshü di rürei la razha kharu nu lelie, sidi la vorta. Sirei kezhakoe a kirapuo vo si, morei a kedipuo chü si, si mo, morei a süki rei süu pie Judamiako, zievoko, pehüko, kezhako mu kekreimia keze mhachüketuoko ki puwa moluo. Dahou chüketuo pepikelie. Süsie a uko ki, uko kedi thede puo kemezhiekecü nu ba sikecü niekoe ngu ba. Jerusalem bie peruo pie zhüte, siro puo kharuko mi pie thewate. Vorlie, sidi uko Jerusalem dahou pfhe lakhe. Silie tse mia u pesekecü chü salie lho. Süki a uko ki, a Kepenuopfü dzie a gei vikeshüu dze pu, siro kediu se a ki pukeshü dieko rei pushü. Sitse ukoe sie, uko sielie di chükhe, sütuoi di ukoe mhatho kevi hau chütuo uko dzie metilie. Derei Horonmia Sanballat mu Amonmia kezhau Tobia mu Arabmia Gesem ukoe süu silie tse, uko hie kre mu hie ngumetsüta di, nieko chükeba hau kedipuo ga, nieko sie kediu petsutuoya me? Sitse a sie uko ki, teigei ketuo Kepenuopfü, puo hieko khruoshütuo, süla hie puo kituoko sie di chütuo. Derei nieko we Jerusalem nu nie ya, nie mezhü morei nie dze se puorei tuo mo. Korinthmiako thuthe 3, khusokhu 10 nunu 23. Korinthmiako thuthe 3, khusokhu 10 nunu 23. Ukepenuopfü ngukemezhie khakecü, ki chükesimia mhie di a puo medzeshü, mu kekreimia puo sü geinu ki chüya. Derei kehoupuorei kimhie di puo kiu chüya shi menuoliecie. Kekreilamonyü puo medze pie zhüwaketau zo kemo sie, miapuorei puo medze pekrei lalie kenjü. Puo medzeu sü Jisu Khrista zo. Kehoupuorei puo medze sü geinu suna, rakachü, kecie puoma kereko, si zoga mu rügu pie ki chüya ro, ki kechümia kehoupuo mhatho rei thashütuo. Teisozha thela nhie sü hie lashütuo. Sü mi nunu thashüketuo la. Mu mi sü thuo kehoupuo mhatho rei kedipuo mhie shi cü kevi kesuo thashütuo. Kitho kehoupuo rei medze sü geinu krukelieko puo zhakhra ngulietuo. Mhakinu mhathou thewata ro kikechüu kaphituo, derei kikechüu zowe kelalietuo, sirei mi nu kevo mhie zotuo. Nieko Ukepenuopfü rüsuoki puo, mu Ukepenuopfü Ruopfüu nie nu bakecü si mo zo me? Kehoupuorei Ukepenuopfü rüsuokiu pekawa ro, Ukepenuopfü rei sü pekawatuo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü rüsuokiu mesa, mu niekoe puo rüsuokiu zo. Nie thuo nie sewa hiecie. Hanu kijü hau nu nie thuo nie mhasiya ro, puo bu mhakesimia chülieketuo la kenyamia chüliecie. Kijü hau nu mhasi le shie ro, Ukepenuopfü mhodzü nu kenyamia zocü la. Sü dze hakemhie thupie zhü. Puoe mhakesiko kedoda kesie ki uko telieya. Süsie rei, Niepuue mhakesiko nu le kemethuo zokecü silieya si. Süla kehoupuo bu rei themia krüta se kemelha hiecie. Kekreilamonyü mha pete rei nie vie zo. Paul rei, Apola, morei Kefa shierei, kijüu rei, kerhei mu kesia rei, tsiedo mu thiesie shierei nie vie zo. Mu nie Khrista vie, mu Khrista Ukepenuopfü vie zo. Tsie zhapu tsali puo, Eno Neisedelie Sachü mu puo zeko kinu rünyülietuo. Tei khapie uko tsüshüya. A kijü hanu kelhou, kephouma chü di lhou vor, mha kesuo pete chü di a lhou zo vor. A khruokecümia puo ketso, puo a ki pulie vi me, kenei ketho mu kekhrie ngulieketuo la. Peu sietsa nu suo ngu sa lho. Peu sietsa kemezhie lho. Nie ki kezie kerüu vashütuo. Mu no thenu kesuo ngu salie lho. Kediu phisie nu tuolie, no mha pfhe si kemochie, zayie kechü kijüu tsali pfhe. Jordan rüu penuo vo ro, kecükekhu pfhe situo, sitse no puo ma keretho thechü ngutuo. Peu sietsa nu suo ngu sa lho. Peu sietsa kemezhie lho. Nie ki kezie kerüu vashütuo. Mu no thenu kesuo ngu salie lho. Peu sietsa nu suo ngu sa lho. Peu sietsa kemezhie lho. Nie ki kezie kerüu vashütuo. Mu no kesuo ngu salie lho. Japu kevi tsüko la Niepuu thezieya we. Uko cie mha kengukecü tei balietatuo. Tsiedo chalie chüshükeba thepfuko krotho. Tsiedo mhanguko la, uko pete keze shie thalie di, ketshe tsali chü Kepenuopfü tsheshütuo mo. Teba phrelie vi. Tsie kepesikecü tei bu balietuo. Kepesikecü kerieu liro, uko thepfuko krotho keseu, Eno Rükozhalie Khromo bu puotei selie, süsieu nu uko kehou kethupfü, Eno Liserovinuo Mepfü bu puotei selietuo. Therie nu, thepfuko krotho keseko za nu, u kelakelieu Niepuu Jisu za se peteko kelishüwe. Kepesi bi la zo morei vi si khre bate nhie ba, derei kepu lashü moro huki puo le tsolie mota zü la. Uko thepfuko krotho nu, tei kerüka zako, teicie 50 nu sümhoko, thie ha teisozhau kehou sie ba kenie ketso kepekro voketuo, mu kehou la nunyü, thepfuko krotho la petou di, nunyü rüchü baketuo kepesi vor. Süla nie kehoupuorei, a sa morei vi mu zü ta mo di, Thepfumia teicie 50 mho keba peteko kehou tseita tsemetha, uko keze kengumezhie di kepekroshücie kecü nieko ki chaya. Siro, tsiedo vor di kerüsuoki nu uko kehou hanu kepekrolie mota di online nunu keze rüsuo ba shierei, nie kehou tseita tsemetha, tsiedo sü gari ba phreta zü la, nie bu vorlie di, uko kehouki nunu keze kepekrocie kecü, nieko peteko ki chashüwe. Kehoupuorei le kemeza di lata hie zocie cü, nieko ki chaya. Mu nie mia puopuo kecü, uko niepumia phrekecü la. Thie phichümia, isüro phichümia rei tuo mote zhie. Tsie mhodzü ro teicie 60 nu sü mhoko kepekro. Derei thie tsemetha teicie 50 nunu sü mhoko keze di, kerüchü di u thepfumia krotho la pekuo di nunyü chü tei batuo kezha hanu nie bu ba di, nie kele se kezha phreshünu kecü nieko peteko ki chashüu, nieko pezie. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüyawe, kemesa kiya chükelie. Tsatsü zha 11 nhie, Eno Kekhrielietuo Mere mu Eno Li, Neiketuonuo kemesa kiya chülie, kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thashücie. Kakia ba. Nie pezie. Themezhie Fellowship nu nhicuko Levi ra nu dieliekevi razhü chü ba, razhümia mia 15, kepethako mu kekhruohi kebako sa di uko mia 33 kepekro ba, thie sa kepekrotuo mu kecha nu uko va rükra bacie. Tsatsü zha 21, zha zhü kecha kehou teiu nu, Ura jiehakelie tei vor kezhü ze di, u Nagamia mu u krütamiako la petou di kecha tei batuoya, pete bu vor di kecha nu, u Nagamia la Kepenuopfü ki u mezhie melocie di pete kieshüyawe, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du, Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu vi mu sürho ba kehouchie la cha ba di vor kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Tsie puotei khapie uko Pastor Doctor Rukovilie Sachü tsüshüwatatuo. Puo tsiedo die pushüketuo cayieu liro, Khrista geinu u mvü dze metikelie. Süla kehoupuorei, a die hako rünyülie di süko chü zeyakezhamia sü mhakesikelemia. Mhakesikelemia puoe ciekrie geinu puo ki chükelieu mhie zo. Süsie tei rücü dzü di sier mu tei rei rükhrie vor di vor ki süu va, derei puo vacholie mota. Kekreilamonyü ki süu ciekrie geinu puo mvüdzekelie la. Derei kehoupuorei a die hako rünyülie di süko chü zeyakemomia sü mhalekemomia, puo huocanuo geinu puo ki chükelieu mhie zo. Tei rücü mu dzü di sier. Tsiu tei rükhrie vor ki süu va sidi süu vachopie kerhe pha zopie zhüwata. Mathi thuthe 7, khusükhu 24 nunu 27. Ketholeshü hau phrüshü liro, cü Pondicherry nu Bay of Bengal dzü kezha khie bakecü teiki tei puo rükralie siya. Khunhie puo hieko thehie sie, hieko ki ze kepecie phi mokecü la, tei meku lerketa sie hieko Bay of Bengal dzü kezhau khie ki phi di hieko beach ki rühoutuo. Mu dzü rüpfhü vor tesüpfü lata, rüpfhü vor tesüpfü lata di shi ba. Mu a nuo dupfü di hieko keze phi di dzü ki shi di tha. Mu thakecü sünu sü dzü rüpfhü vor di tesü pesie lakeshü teiki, thesünuo tesü lawa, tesü lawa di rüli rüli nu a thakecü thechü sü rükrie kieketa. A tha, süki sü tha di vor Ketholeshü hau rükralie. Ketsie cikrie geinu puo ki chükelieu, mha kesimia puo kecü derei huocanuo geinu puo ki kechüu we, kenyamia puo mhatho ze di kemedzükeshü rükralie. Mu hakemhie di uko thie kitho dze kepushie liro, kikikemhie di chü kemetilie shikecü uko bahurei u krünuo u kepethamiako süko si pevi se. Tsiedo uko keze di, uko kepushü kenyü tsemetha, strong foundation, u medze kemetikelie, strong foundation, thie kehou shierei, society-u shierei, kikru shierei, u medze kemetilie mo liro thie uko khrie he kere vor uko vakecüko nu, mha kere ze kesekecüko nu, thie uko kijü khrie heu ze kesekecü teiko nu, uko u mia kre pesu cülie mo liro, tsie uko ketho die nu phrükeshü kemhie di, hecho maliekevi, uko khieki ba phre zo. Tsiedo Ketholeshü kephrünie uko leshü kenyü kro puo kephrüpie kezashü, chaza derei unie phrüpie de sekeshü la unie pezie mu uko Nehemia dze shierei, Paul leshü thupie Corinthianmiako ketsü dze tsüko tsü uko dzüki khapie balie di, uko tsiedo Ukepenuopfü se uko rüchükeshü dieko kepu volie ro u nei setuo. Thiedzü Nehemia nieko teiki, uko teiki mehoshü liro seyie puo, morei kedi rüvie puo, kevi puo baketuoe puo dahou pfhe pevilie morosuokecü, puo cahou chü pevilie morosuokecü, kekreilamonyü sü chü pevilie mo liro, kedi rüvie sü khrukhre mokecü, sikecü la nu hau mha kemeyie se puo chüya si. Nehemia dze mehoshü liro puo themiako krüta kevi puo chü di, uko kiepie, uko hüpie, kepele nunu, Ukepenuopfü ki mhasi ngukelie se di, puo Jerusalem dahou pfhekelie uko puo dze ngulieya. Solomon puo kedi chükecü teiki puo rüsuokiu chüshü. Derei Israelmiako Ukepenuopfü uko kiekelie seyie hau Ukepenuopfü die ze nu ba moketa la, seyie kekrei Babilonianmia bu vor di uko peka peruowakecü, mu rüsuokiu shierei peka peruowakecü, uko Ketholeshü nu, tsiu history nu rei hako ngulieya. Israelmia seyie 12 khapie uko seyie puo, tribe 12 khapie seyie puo chü. Uko Solomon sesie uko donu kegei parta di, uko puo Israelmia zau se puo Juda chü, Northern Kingdom, hau Israelmia chü, Southern Kingdom, Juda chü. Mu uko Israelmiako liro seyie 10ko, uko Northern Kingdomko, seyie uko tribe 10ko, uko kro puo chülie. Kekreinie uko kro puo chülie, sidi uko kekhota. Uko dze mehoshü liro uko seyie hanie, uko seyie puo chü di par zo, derei uko kenou rhelie mota di kekhoketa. Unie dze meho phreshü liro, Ukepenuopfü die ze nu ba moketa ngulietuo. Terhuo merei rüsuoketa dze ngulietuo. Mu hau la nu Ukepenuopfü puo nei mo di uko pekawakecü. Israelmia uko mia 10ko Assyriamia bu uko peka peruowakecü, la shierlie kenjütakecü thapuo nu vowakecü ngulie vi. Uko Judamia kekreiko Babilonianmiako bu uko peka peruopie hako shierei la shierlie lhotakecü thapuo nu vowakecü ngulie vi. Mu haikecü tei nu Persiamia kedi rüvie uko kijü nu superpower, kijü nu kekuotho kijü pete kekha di, sier di uko Babilonianmia rei penyü lawa. Sidi uko Babilonianmia rei penyüwa di uko Israelmiako pete seyie kekreiko sa di hako ha shierei kekha se bakecü tei nu, Persiamia kediu we uko bu la vo di, uko rüna nu volie kevi. Teze vortakecüko bu uthuo u rüna nu la voliekevi cha puo keseshü. Mu hau century pengou ki kecü sü dze pu. Mu hateiki Nehemia thedzeu nu parkecü, Ukepenuopfü puo kiepie, puo bu la vo di teze vorketako Judamiako la Jerusalem nu vokecü teiki puo bu uko krüta chü di, uko ze vo di, uko dahou mekezhü hakoha pfhe lakecü, mu uko seyieu chü kemeti la seshürkecü, Nehemia puo kelhou ketholeshü nu hateiki nu par. Israelmia dze mehoshü Nehemia leshü nunu mehoshü liro, latsa puo uko dahouko pfhe, kekreitsa uko rüsuokiu chükecü. Mu rüsuokiu mu dahou hanie ha mehoshü liro secular mu religion. Hanie ha kekrei tuokecü kemhiekecü ngulie vi. Derei uko teiki mehoshü liro hanie ha kekhe. Ukepenuopfü puo themia kiepie, bau shierei Nehemia bu uko ciepfhe mekezhüko pfhe, Ezra bu uko rüsuokiu kechü nu krüta chü. Mu hako mehoshü liro Ukepenuopfü Nehemia zo shierei Ezra sekecü de puo, rüsuokiu chükecü nu puo liethou sekecü de puo, Nehemia zorei se di puo dahou ciepfheko pfhe la seshürkecü ngulie. Mha hanie ha se di Ukepenuopfü puo za chü kemeyiekelie, morei puo mharhü, puo Israelmia la rhüseketuo, medo seketuo sü chütsishükecü ngulie vi. Hateiki uko dze mehoshü liro, ciepfhe pfhe puotou se ba mo liro, u cahouko chü puotou se ba mo liro, seyie puo, morei kedi rüvie puoe khrukhre mokecü. Ngumvümia dzie nunu khrukhre kemo-u pulie kenjü, khunuo kekhrie keziko dzie nunu zo shierei khrukhre mokecü ngulie. Mu ha la nu kedi rüvie puoe mhanyi parta, puo themia kruo parta, morei puo kelhou zho meti, puo kelhou sü chü kemeti, puo kedi rüvie sü meti parta liro, puo kinyi kra parta liro, puo mhasi nyi parta liro, puo kedi rüvie sü la mha kemeyietho puo tse metha, puo cahou sü chü menuokelie. Puo cahou sü pfhe menuo pie puo kedi rüvie sü kekhakelie. Kekreilamonyü sü ba mo liro ngumvümia, kehoukipuorei ler di puo kedi rüvie sü rhiewaliekevi, peka penyüwaliekevi sü kemichie bakecü ngulie. Kekreitsa mehoshü liro, Israelmiako shierei kemhie, terhuomerhei rüsuoyakezhako shierei, uko seyie puo sedelie liro, kedi rüvie puo sedelie liro, rüsuokiu chükecü. Mu hakemhie di uko rüsuokiu chüketuo, Israelmiako uko rüsuokiu chü la seshürketuo, mha keviko se lalie di sü chüketuo, sü ketso kemhie se lashür di uko se laketuoe, uko cahouko menuo ba mo liro, uko mha kevi se khapie sü chüpie ba zo shierei, kehoukipuorei ngumvümia vor di uko pekawa di, sünu mha keviko chü setalie vikecü, sü pekawalie vikecü, sü ngulie. Mu ha la nu politically, socially, morei kepele kitsa zo shierei mehoshü liro, uko cahou mu uko rüsuokiu, uko kepele, hanie ha kekhe pfü bakecü, kesa di ta situokecü ngulie vi. Kedi rüvie kevi puo baketuoe rüsuoki puo kevi puo ba morosuo. Kekreilamonyü Israelmiako la uko ketholeshü nu ngukelie kemhie di, uko seyie hau Ukepenuopfü Ruopfü uko donu bakecü teiki uko kuo bakecü. Ukepenuopfü uko ze ba mota liro uko tecutakecü. Mu ha la nu uko Ukepenuopfü rüsuoki kevi puo chülie di sü Ukepenuopfü Ruopfü bayakecü sü se la vor di sünu khashülie morosuokecü. Uko law nu, uko zhorüli morei uko petayakecü zhou, morei uko government, morei uko chüpahi, hako pete vor di uko kepele hau ze kekhekecü la. Thie uko mehoshü liro, uko khie mora mehoshü liro, thie mha developmentko vithor parte. Seyieko dze mehoshü liro scientific development hako par phitakecü. Uko khudu puo kerüsuo kehoudu puorei kepukeshü kemhie di, thie seyie mhasiketako, mhanyiketako, Ukepenuopfü sa mo di lhoulie vikecü le pekratakecü. Morei Ukepenuopfü thezie shü morokesuo, puo kekhro pfhülie morokesuo, le petsamimia ta zhükecü, südze kepushü. Derei hatiki uko kemerü pete vor di Ukepenuopfü gei khapie ba di lhou. Mu süla nu rüsuoki sü chü puotoukelie. Mu sü bu puotou balieketuoe uko ca hu puotou bakecü hau mha kemeyie se puo. Ketholeshü nu ngukelie Ukepenuopfü thuo kiu chüshü mo liro, kithomiako kemethuo chüteyakecü, u mhatho kemethuo chüteyakecü ngulie. Mu hakemhie di Nehemia dze mehoshü liro, morei puo share kecü puo thau puo context u mehoshü liro, hakemhie kecü tha puo nu, tei puo nu, Ukepenuopfü puo kiepie puo bu lietho chü. Thie Nehemia dzeu puo Jerusalem tsiepfhe pfhekecü, hau uko lelie rüthoketuo puo, morei uko penuotho di, morei Nehemia teiki penuothokecü dze puo tsemetha uko thie Russia Ukraine dze hakoha sü penuotho di nhie kecü le. Russiamia Ukraine penyü votakecü, puo tirieko pete pfüthepfü, süko pete penyüpfü se uko rüna nu uko peka, uko penyü votakecü. Uko hako ngushü di u mhi dzütu u nou suo bakecü. Themiako rüna nunu tana di teicie kekra u mhatho mhachü chütuokecü. U kishükinyi u rükhru dzü se di u mhatho mhachü chüpie keba süko pete peka penyüwa di, u chü u moyo kelalie liro kecü se di ta di u nou suotuokecü, uko hako newsko nu ngushü ba. Mu hakemhie kecü seyie puo, seyie puo pekawakecü. Mu Nehemia we hazie se rei lievi. Derei haikecü tei puo nu uko lelie kerü, uko teiki ngulie kerü, haikecü puo ngulie vi nhie. Thie seyie puo, puo cahou pfhe bakecü, soza pfhe pie, tsiepfhe pfhe pie puo cahou chü bakecü, uko kelhou teiu nu liro sü uko la practical se mo, uko la sü lelie kemo puo, mu chü rei morei vitakecü tei puo nu te. Kekreilamonyü thie terhükecü, teikhrie nunu terhü chü batakecü, cahou pfhe pie ba zo shierei, puo ca ba motakecü ngulie. Israelmia seyie ha, Ukepenuopfü die ze nu ba moketa la, mu terhuo merhei rüsuokecü, Ukepenuopfü kemo puo se kemeyiekuotakecü la nu, Ukepenuopfü uko pekawakecü, Ukepenuopfü uko gei puo nei motakecü va puo rübei mo, uko dze meho vo liro haikecü kekra ngulie vi. Derei uko Ukepenuopfü geinu uko medze dzekelie sü ki mha kevi puo chülalie zo thenyü shie. Baal rhuko rüsuolie, Baal mhathoko nu volie, morei süko süse di uko vie chülie liro, süko kiki vikuo thenyü shikecü uko mhodzü ki, sikecü la vortata di uko Ukepenuopfü die ze nu ba motatakecü, mu Ukepenuopfü bu süla nu uko pekawakecü, ciemelie uko Ketholeshü nu süko dze phrülieya. Thie uko kijüu nu uko modern world, thie uko broken walls, puo soza morei puo tsiepfhe puo cahouko tse cazhüketa, uko thie teiu nu sü se kedipuo tuo ga? Morei kikemhie kecü puo se puo tsiepfhe metakecü, puo dahouko metakecü, puo rüsuokiu pekawatakecü, kikemhie kecü puo nunu uko hau se di thie uko medzülie vituo ga? Uko hau mehoshü liro thie uko valuesko mu uko principles, uko viyakecü, puotou kecü, haidi lhou morosuokecü, hako ba moketa, hau we uko thie Nehemia teiki tsiepfhe ba motakecü, puo cahouko tuo motakecü, puo dahouko meketa thie uko themia kelhou puo, lhou puotoulieketuoe, thie uko puo values puotoukecü, Ukepenuopfü khrüprei nu, chatha nu lhoukecü, mu süko ba moketa, hako tuo moketae, puo tsiepfhe meketa, puo cahou, puo dahouko mezhütakecü puo ze kemedzülie vi. Mu kethou nu mo di, sünu, sü therhie di, lhou votakecü. Mu uko thie seyieu mehoshü liro, themia, uthuo u zazü pfhükecü kratakecü, u mhodzü ki puotoukecü sü chü pekratakecü. Mu thie uko teiu mehoshü liro, kethou therhie di, lhou vota zhükecü tei hau nu, themia kekra, mhakesimia, kepethamiako, seyie dze, nuolhou vorzhükecüko la u nou nyüyakezhamiako pukecü, u nuonuo, nhicu khriestamia bu, haikecü tei environment puo nunu lhou la shie suotelie. Hau chü kemezhülie morosuotelie. Kekrüte zhükecü hau chü kemezhülie mo liro, sie kelhoumiako haikecü nunu lhou shie liro, pete ka kese kebatatuolie. Sikecü la uko hau chü kemezhülie morosuotelie kecü themia u nou nyü phi di pu mu chüzhükecü uko donu rei ba. U khe uko mhura, uko khe mhura mehoshü liro themia kekra thie justice, ketutsa nunu mhachü morosuokecü, ketho se di mhachü morosuokecü, mhachüzhükecü rei ba. Morei thie uko newspaperko nu rei nguya, magazinesko nu rei nguya, Khristarümiako thie protest chükecü uko themia siketsa nhako lhenu mhathoko peka ju vo bate zhükecü la, haidi lhoutuo liro kijüu nu puotei kro puo sie lhoulie retatuolie. Mu hau chü sa hieta cie kecü mhatho mhachü hako peka zhükecüko petsukecü vo cha tiechüko nu zhülie di, uko leshü thupfülie di, uko mezhü pu di hako hiwa hiecie, mha hako khrieliecie kecü pu di zhükecü uko süko rei siya. Puotei kekra nu u kevü u kebuwaliekevi, social development, thie lhenu kelhou mhatho mhachü chüyakecü hako, development mhachü kehielie zhükecü, ki kezha zhü chülie zhükecü, cha chü pevilie zhükecü, themia mhanyilie zhükecü, gari kezivi khe chüpie kijüu nu chülie zhükecü, hako mehoshü di themia kelhou lhou pevi zhükecü, lereitaya mo kisi. Hako rhei kinu letuo kecü sie Dimapur. Dimapur ha North East thechü ki rüna chü kemeya pa zhükecü kerükritho thechü puo kecü research-e sikecü puo pu. Mu haikecü puo nunu medzütuo liro uko rei mia sie tuo mota kecü lereilie vi. Mu hamhie di thie developments hako mhachü kehie zhükecü hako kraphi zhü zo. Human development lievi, themia chü pevikecü, morei thie mhatho development kekreiko rei lievi. Uko daru kitsa mehoshü liro mha vi phi vo zhükecü, uko hako rei ngulie vi. Mu hakemhie di themia mhachü pevi zhükecü ra, hatsa nu mehoshü di thie themia lhou pevi zhü zokecü, themia kelhou khrükhrie ba zokecü putuo liro uko mha kekra hako ba. Puotei kekra nu uko lekecü, majority-u mia krau puotou di leya liro sü puotouliekecü. Majority is right. Morei commonness is right. Mia pete chüya zolie, sikecü la sü puotou zolie. Mia rei ci di lhouya zolie, sikecü la sü puotou zolie. Kekrü zo shierei mia pete chüyakecü la puotoutakecü. Ethically right. Sü ci di lhou morosuotelie. Mia pete haitakecü la we rei hai di lhou morosuotelie. Thakie puo uko kiüdi clean election, NBCC wave haikecü puo peta ba ga. NBCC clean election hau liro uko dzie hakelie nu uko kekrü batelie. Uko hau chü kemezhülie morosuotelie. Haidi lhou phikecü shie uko seyieu pete pekawatuolie. NBCC Clean Election Core Committee, süla nu uko mhicie kezha mu kemeyiethou tse metha. Tsie phichümiako, tsie kelhoumiako gei rei u kemerü ba zo we. Derei hako kiki rei tsie cü nhicunuoko Sunday school nu, leshüki nu, class pengou sorou nunu phrükhor zhükecü hako geinu mokecü shie uko rüdi parlie lhote. Süla hako chü kedilie liro, hako bu kethou nu la vorlie liro, kikemhie di u dzie ha khashüya shikecü hako chü puotou lelie liro, uko seyieu vi lalietuokecü la thie class pengou sorou thenie thethako textbook chükecü. Morei Sunday schoolko curriculum nu uko kepethako nu hako se di pethakecü thie mha kekra ta zhükecü uko ngulie vi. NBCC uko clean election core committee hau research puo chükecü nu kinhie ki uko Kohima Pastors Fellowshipko vor haki hanu kehou. Mu uko convener pushükecü research nu thie group of people kro kenie hau nu, pisa piekelie, morei proxy vükecü, kerükrü dzie ha khakeshü hako, chüyakecü kekratho kro nie liro, puo liro, khriesarümia shi, kekro kekreiu liro, thenuko krou sikecü, uko research sikecü puo pushü. Mu uko thie, haidi lhouzhükecü, mia rei chüya zolie, mia pete chü batelie kecü, hau nu lhoutuotakecü, hau se puotou nhie kecü letuotakecü. Kekrau, kekra se teitakecü, ketipuo se kratakecü, le di ketipuo meho terüpfü tha di sü hau kralie di le batakecü. Morei kekra puo, u mhodzü nu, soza kekra puo mhodzü nu thalie di hau teilie di le batakecü. Uko mechüu chüyakecü, sünu ta votezhükecü, mu hau la nu thie uko seyieu kemichie nu vorzhükecü, uko hako ngu ba. Election we thie uko mha kekra ze kese bakecüko donu puo zo. Derei hakemhie di thie uko themia, uthuo u mhodzü ki uko pluralism ya. Mha a thuo a mezhü puo ba, no rei n thuo mezhü puo ba. No mhodzü ki puotou kecü sü chü di lhoulie, a rei a mhodzü ki puotou kecü chü di lhoutuo. Mu thie uko tsiedo ler kehou kebako pete, uthuo puotou kecü sü define chüpie, sü ca la pepipie hai di lhoutuo, a rei haituo di mia pete sita liro, thie uko kikemhie di puotou kecü sü kirapuo nu se vorlietuo ga. Mia pete shierei uthuo u mhodzü ki puotou kecü puo chü di lhoukecü, u neiu nyü chü di lhoukecü, uko haikecü teipuo nu ba. Nehemia rei haikecü teipuo nu puo context-u puo teiu we krei, derei Ukepenuopfü puo kiepie puo bu Jerusalem cepfheu pfhe. Thie Ukepenuopfü uko kiepie puotei haikecü puo nu uko bu, uko cepfhe pfhe morosuokecü, uko dahou pfhelie morosuokecü, uko rüguo lalie morosuokecü, Ukepenuopfü n kieya, mu a kieya. Uko pete rei Ukepenuopfü thie uko kiepie kekie hau nu shüphrekeliemia. Uko tsiedo ler keba, teicie 50 sie Khedi kehou kikemhie vortuo shi, Nagamia kikemhie vortuo shi kecü mia kekra sü si ngu motalie vi. Morei teicie 100 sie kikemhie vortuo shi kecü uko si ngu motalie vi. Puo dze rei silie motalie vi. Derei uko mha puo metsüliekeviu tse metha. Uko thie, uko medze hau dze pevishülie liro, puotou nunu dze shülie liro, uko ngu mo zo shierei mha puo khrükhrie di baliekeviu tse metha. Chüpie zhüwate, dzepie zhüwate, tsü nunu tsü mu thesherlietatuo. Tsü nunu thesherlietuo, puotou sherlietatuo kecü, uko mha puo khrükhrie di batalie vi. Thie uko lhoukeshü, pepikeshü, lekeshü hau südu kelhoumiako la mha meyie sekecü puo kecü uko rükra kesashü khe. Ukepenuopfü Nehemia kikelie teiki, Nehemia puo mha kenie therietho nu chü, puo kecha chü, mu puo süze nu puo mhatho chü. Jisu Mathi leshü nu, Mathi thuthe 7 nu, kijüthu geinu mia pethakecü ker thela kiko te a phrükeshü tsü. Mu puo hau pukeshü teiki puo mha kenie hau puorei pushü, kehoupuorei a die hako rünyülie di süko chü zeyakezhamia. Süko chü zeyakezhamia, sü puo chü zekecü rünyülie di. Süe mha kesimia puoe ketsie tsuru geinu puo ki chükelieu ze kemedzüshü. Rünyülie di chü zeyakezhamia. Mu uko Ukepenuopfü thie, uko kiepie hanu chükelie hau nu, uko Ukepenuopfü pfhe si phre ba zo, rünyü phre ba zo. Kengu puo ngu phre ba, Ukepenuopfü uko pete kiepie hanu chüliekecü. Puo pfhe siya liro, puo die zeu nu lhouya liro, sü khapie mha kesimia puo ketsie tsuru geinu puo ki chükelieu ze kemedzüshü. Ketholeshü kephrü kesau nu phrükeshü Corinthianmiako, Paul leshü thupie Corinthianmiako tsükeshü kerieu thuthe 3 nu phrüshü. Hau nu Paul puo Corinthianmiako ki uko Paul Jisu Khrista kepeleu se vo di uko donu khakeshü. Kepele medze sü dzepie uko donu chüshükecü. Uko bu sü geinu tsü mu thesherlie morosuokecü Paul we sü uko ki pu ba. Hau Paul uko ki pu bakecü liro uko donu keze suo di, mia puo puo se vikecü, mia puo puo se mezhietuo kecü, uko kevü bakecü teipuo nu Paul thushü, uko kehou protatuo bakecü teipuo nu thushü. Derei puo vor di uko sütsa kepu mo di, tsiedo kepu bakecü sünu puo medze dzepie zhükecü. Sü Paul uko bu sü nunu tsü mu thesherlie morosuokecü, Paul we sü uko ki pu bakecü uko ngulie. Jisu Khrista pelekelie. Mia pete rei, mia puopuo kecü kepele kelhou hau, Jisu Khrista kepeleu geinu tsü mu theshülie mo liro, mu hau geinu tsü mu thelie mo liro, uko thie uko sozha, uko cepfeko mezhütakecü, sikecü thapuo nu bate. Jisu puo, uko Mathi thuthe 5 nu mehoshü liro puo kijüthu geinu mia pethakecü, kelhou zho kevi, kikemhie di lhoulie morosuo shikecü, kikemhie di keze rüna chütuo shikecü, kikemhie di kepelemia chütuo shikecü, puo hako se di themiako pethacü. Mu Jisu kepetha di hako pete uko rhe kengu se vorshü liro, puo vor di pu bakecü uko verse 24 nunu 27 haki, rünyü di chülie mo liro, hako phrü rünyü ba zo shierei puo kemevi ba mokecü. Derei hako rünyüshü, hako sishü di süko chü mu zelieya liro, hako ha geinu u medze dze peviliekecü. Hako geinu u foundation sü dze kemetikelie. Mu hala nu uko pete rei thie hau le kesashü morosuokecü. Ukepenuopfü, uko ki kepu hako ha, hako nunu lhou la sede mo liro, thie uko puotei kro puo sie, kikemhie vortatuo shikecü, uko siedze jütaliekevi, uko siedze lepie u kebu u kemhakecü tei puo nu batakecü uko rei pete sü si. Uko khe mura mehoshü liro thie, uko kepeleu challenge chükecü, u kepele hau dojükecü, morei u kekie hau dojükecü, uko khe mura chüpfü zhü. Uko Jisu Khrista dieliekeviu siliete. Derei a rei kemhie, no rei kemhie, uko se di lhoukecü hau nu, lhouphikecü teiki keva vuowakecü tei rei nyiya. Se di kikemhie di lhou votuo shikecü, do rei silie motakecü, mhasi rei tso motakecü tei rei nyiya. Thie khriesarüko ze di program puo kerüchü bakecü puo liro, uko thie, uko kikemhie di se partuo shi, derei My Story. Uko hakemhiekecü program puo, u dze pukecü, thie u phichümia, u kepethamiako bu, u kepele kelhou nu kikemhie di u mhatho mhachü chü vor shikecü. Uko hako bu la vor di, uko ki pu morosuotakecü. Mu hako kepukeshü geinu, ai kepelemia puo chükecü ci di lhoulielie. U kekrükewau nu shierei u geinu rei silakelie. Chü puotou chü khriekelieu geinu rei u geinu silie, dojü pfü lakelie. Mu thie uko hako kepu vokecü teiki themia kekra, ai themia tsü rei ci zolie. Puo kikemhie di cie nu shikecü, uko shikecü se di die puo chü laya. Derei kemeyiethou tsemetha, uko dieliekevi nu Paul leshü nu ngukelie kemhie di, transformation, rüdi parkecü we dieliekevi kekuo. Mu mia puo rüdi parta liro, puo kelhou kevi puo nu parta liro, Ukepenuopfü sü geinu mhachüyakezha. Mu süla nu thie uko hako ha se di, thie khunhie chü kethepfukecü. A kepele kelhou nu lhoukecü, no n kepele kelhou nu lhoukecü. Lhou vortakecü puo geinu silakelie. Lhou vortakecü puo dze rünyü lashükecü. Süko se di uko chü pekuo lakelie. Thie uko, Ukepenuopfü geinu hako ha se di, huoniehuo chü kethepfu, huoniehuo chü kemeti la morosuokecü tei puo nu vorte. Uko thie tsopfü kekra ze keseyakezha, kekreilamonyü uko Jisu Khrista kepetha die hako gei balie motakecü la. Encyclopedia print chükecü tei puo nu, vor di kepele dze hau puo lha kra seta si. Sikecü la mia puoe ketso di, kiüdi mha pete donu rei vor di kepele dze hau, Jisu Khrista kepele dze hau nu hau kra seta ga di ketso shi. Mu süla uko editor puo sünu kethu nu bakecüko mia puoe pukecü, kijü nu themia kelhou kekra, kerükere kekra, vor di hau pele tuokelie geinu, sü therhiekelie ba. Mu hau va jowakecü geinu, themia kelhou kekrütakecü, vor di hau gei balie, sikecü la hau nu thupie va chashü morokesuo, hau kra seteliekecü se di puo die kela si. Thie uko kelhou nu zo shierei, Ukepenuopfü kepele hau nu, Jisu pushükecü, Jisu geinu mha pepikecü, hau nu vor mo liro thie, uko medze kekrei puo nu rei, dze pevi laketuo, dze pevi laliekevi, sikecü ba mokecü, uko foundation kekrei puo rei ba mokecü uko ngu ba mu si ba. Nehemia teiki kemhie di, uko thie la vor di kecie chüpie uko cahuko pfhekecü chü la lhote. Ezra teiki kemhie di, Ezra kemhie di uko la vor di rüsuoki sü chü lakecü uko sü chü la lhote. Derei thie uko Ukepenuopfü uko kiepie, uko bu chünu di kiekelieu tsemetha, uko bu thie, uko thenu, themia kelhou kikemhie di lhouya shikecü. Themia puo Ukepenuopfü khrüprei nu lhoukecü kikemhie di lhouya shikecü. Hau ba motezhükecü. Khrüpreiu tuo motezhükecü. Die ze nu ba motezhükecü hakoha meho kesa la di, hako chü pevi la se shie morosuokecü. Uko thie, uko moral valuesko, uko principlesko, uko kepetha dieko, themia kelhouzho, ketholeshü nu hai di lhouyakecü pushükecü hako, uko hako chü lalie mo liro, hako chü kemeti lalie mo liro thie uko development kekrei, uko cha chü pevi selie zo shierei, kikevi se chülie zo shierei, leshü si selie zo shierei, degree kekra ngulie zo shierei, kinyi kekra keselie zo shierei, süko puoca ba motatuokecü, süko puo kemevi ba motatuokecü, süko thuo uko pekawa lalie vikecü bakecü, uko hako rükra kesashü khe. A mu thie uko chüyakezha, uko mha pepiyakezha, mharhüyakezha, uko hako Ukepenuopfü zho nunu pepi, rhü, mu leya me? Khrista, a chüyakezhau Khrista sü chütuo me? A voyakezhau nu Khrista votuo me? A pepishüyakezhau nu Khrista sümhie di pepishülie vituo me? A leyakezha sünu Khrista sümhie di chüshülie vituo me? Mhanu, Khrista la puotou liro, n la rei mu a la rei puotou. Khrista la kekrüta liro, n la rei mu a la rei kekrüte. Uko thie Khrista geinu mha pepi di lhoukecü, Khrista geinu kevi kesuo sü nekho kekrei di lhoukecü, Khrista zho geinu sü meho di uko lhoukecü, sü geinu rübei uko mhodzü dze laliekevi, süsieku mha kekrei puorei ba mo. Khrista zhorüli nunu lhoukecü, Khrista khrüprei nunu lhoukecü, puo mhasiu geinu lhoukecü, puo chütuo mu kecü chü di lhoukecü, puo votuo mu kecü nu vo di lhoukecü, puo putuo mu kecü pu di lhoukecü, puo letuo mu kecü le di lhoukecü, süe uko thie, uko mhodzü dze pevikelie strong foundation, hau ki kekrei puorei ba sa mo we. Ukepenuopfü bu japie uko tsü, uko khruoshü di, uko pete bu puo zhapu kevimia chü thienyü Niepuu pezie. Pastor pezie we. Tsiedo uko ki ketsokeshünie, Enoli Neizotuonuo Belho, Eli Vikehienuo Tsekha, mhatho u pelekeshü pete vor Niepuu zhapu chükeshü la pezie. Ler Niepuu rüsuokecü nu huomia shie haki nu zhapu chüshü, u ba nu ba di kecha chü keze di Niepuu kerüsuo nu kepekrokelie pete pezie, Niepuu bu japie pete tsükelieu chü thienyü. Uko cie thekha tsali, tsalikhu 224, tsalikhu 224, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Ngulie la ro pete shi thalie zo mo. Jisu u ngumezhie tsü, zho pie kide chü shi. A kedipuo kemhie di, puo tshe kekra pie shi. Puo a pieko lhouwaya, a bu rülilieya. Jisu a ngukemezhie vor, a tso bate. Jisu a ngukemezhie we puo kela puorei tsü, sü pie tsü kezhako ki rei sü, sü ki rei sü. Kijü thu ze kemetsü, kelie dzü chükelie dzü, a kejo kemu ki rei meya zo, a menga kecü pete ki zha. Keze thela nu mechü kecha chülie di, tsiedo uko kehou bu rülikelie chütuo. Tsiedo uko keze di, chü mhie zo di, Kepenuopfü ze kekrothokelie la kethezie khashü. Mu Niepuu die nu u rüchükelie se di Niepuu ze kerüchülie. U nounyü mhahuo se di Niepuu ze kerüchütuo di vor ba liro, süko ha rei se di Niepuu ze kerüchülie vi. Pete puotei selie vi. Kekhrietho puo Jihova, n pezie mu n za tsheya we. No hieko khrie hieko ngumezhie thorshü. Puotei kevitho puo khapie hieko tsüshü di nu, hieko bu nu Niepuu, chü mhie zo di n ze kekrotho. Hieko bu keze di n rüsuokecü nu hieko nei, hieko nou mvü, mu Niepuu n geinu mha kesa shi, mu hieko chü kemetiliakezhako la n pezie we. A Niepuu no tsiedo, hieko Niepuu mhodzü nu vorkelie, hie no n thuo hieko ze vorshü, mu hieko khroshü, mu japie hieko ketsü hako la n pezie we. Hieko tsiedo Niepuu n die nu sikelie kemhie, hieko bu thie Niepuu kepele kelhou hau lhoukecü nu, hieko mvüu dze kemetipie, n geinu metilieketuo, Niepuu sü khapie hieko pethashücie. A Niepuu a Jihova, mha kesimia puoe puo ki chükecü, tsie krei geinu thechü kemeti ra nu, puo ki chüliro, puo ki metiyakecü hieko sü si. A Niepuu sükemhie di hieko thie, hieko kepele hauha, ki hauha chükecü nu, hieko bu meti thalieketuo, Niepuu no hieko khroshücie. A Niepuu a Jihova, Jihova, no puotei kevi hau nu hieko bu nu zo shierei, n dieko rünyü di hieko rheilie kezhako la n pezie. Hieko mhodzü nu vorkecü, hieko n mengu di, n theja mengu di lerya. Mu Niepuu n ze kekrotho nu shie di Niepuu vorkecü, Niepuu no hieko khroshü mu, no hieko rüchüshü, hieko ze bayakecüko la n pezie we. Hieko tsiedo n rüsuokecü nu, Niepuu a Jihova, no hieko donu ba di, hieko tiersuo lielie, mu hieko kecha rünyüshükecüko pele di, hieko kethezie khapie n tsüshüya. Thie hieko kepele kelhou hau nu, hieko bu nu Niepuu zha nhie rübei, kerüli teisozha ha nhie rübei, n pfhü di, n mengu di vor Niepuu, n rüsuoyakecü rübei ta mo di nu, hieko bu hieko mhatho kehoupuo chü tuoketuo nu zo shierei, puotei pete nu Niepuu n ze kekrotho nu shiekecü, hieko bu puotei pete nu Niepuu n penuo tuo nukecü, hieko bu puotei pete nu Niepuu n die rünyü nukecü themia chü phrelieketuo la, hieko mia puopuo kecü khro phrekecü süshücie. Bavüdo puo hieko ler di n ze kerüsuokecü nu, hieko chü zi zo di Niepuu a Jihova n rüsuolieya. Hieko mha kekra nu Niepuu theja ngulieya. Hieko bu hieko kelhou hau se tuo pakecü nu zo shierei, hieko mhatho mhachü nu zo shierei, n ze di chü zo di n die rünyü mu n ze kekrotho si tuokelie chücie di, hie kelakelie Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.